Croeso unwaith yn rhagor i'r myfyrdod wythnosol hwn. Gobeithio eich bod i gyd wedi goroesi'r gwres yn heb doddi'n llwyr. Fe fi oedd hi'n gyfnod hynod y dwym yn dyfa. Arwydd o'r twymo byd eang sydd yn digwydd medden nhw, ac mae'n bwysig yn bod ni yn deall hynny ac yn sylweddoli bod angen i ni fod yn barod iawn i newid ein ffyrdd mwyn gallu helpu yn y broses o arbed y byd yma rhag mynd mewn i sefyllfa anobeithiol. Mae angen i bob un ohono ni i wneud hynny. A mae angen i ni gyd gydnabod ein bod ni ar fai, wrth gwrs, am y sefyllfa sydd ohoni. I ni gyd yn cyfrannu tuag at y cyflwr yma, ac i ni gyd yn rhan o'r bai. Ac mae angen i ni felly i gyd fod yn rhan o'r ateb. Mae angen i ni edifeirhau am yr hyn i ni yn gyfrifol amdano, ac newid ein ffyrdd. Nawr mae edifeirwch yn thema bwysig iawn yn yr ysgrythurau, ac mae'n un o'r pethau sydd yn achosi problem, mae'n debyg, i bobl y dyddiau hyn. Oherwydd mae pobl yn dweud, dim byd gyda fi edifeirhau yn ei gylch. Pam y dylen ni edifeirhau? Pam y dylen ni ddilyn yr hyn yma Iesu'n ei ddweud? Edifeirhewch a chredwch ar y fenyl. Newidwch eich meddwl. Newid meddwl o beth? Wel, newid meddwl o'r ffordd o fyw, newid meddwl o'r diwylliant sydd yn caniatáu'r hyn sydd yn digwydd i ddigwydd. Newid meddwl o'r diwylliant sydd yn marygu rhyfel. Newid meddwl o'r diwylliant sydd yn caniatáu i'r twymo byd eang ddigwydd. Newid meddwl o'r diwylliant sydd yn caniatáu i'r cyfoethog fyw ar draul y tlodion, a caniatáu i bobl gwato cyfoeth enfawr, anferth dros y môr, tra bod pobl yn dlawd, tra bod pobl yn marw o newyn. Diwylliant hynny, mae angen i ni edifeirhau ein bod ni'n rhan o hwnna. Yn gysylltiedig â edifeirwch, wrth gwrs yma faddeuant yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd fel ei gilydd. Mae faddeuant yn thema bwysig trwy'r grefydd Iddewig o'r dechrau yn deg. Y berthynas rhwng bobl, yr Israeliad a Duw yn cael ei sarnu. Dyna rhan o hanes mawr yr Hen Testament. Bod cyfamod yn cael ei anwybyddu ac yn cael ei anghofio, ac felly mae'r berthynas yn cael ei amharu arno. Adfer y berthynas yw maddeuant. Adfer y berthynas rhwng yn yr Hen Testament, rhwng yr Israeliad neu'r Hebread neu'r Iddewon a Duw. Adfer y berthynas rhwng y ddynoliaeth a Duw yw maddeuant yn y cyfnod hwn. Mae Duw yn barod i faddau. Dyna'r pwysles sydd yn cael ei roi, ac mae'n barod i faddau bob un ohono ni am ein beiau, am ein pechodau. Nawr mae Iesu yn pwysleisio hynny wrth gwrs i fod ac yn y ddameg mae gwas anfyddeugar, mae'r pwysles hwn yn dod i'r amlwg, ac fe garen ni ddarllen y ddameg honno yn awr. Yna daeth Pedr a gofyn iddo, arglwydd pa sawl gwaith y mae fy mrawd i bechu yn fe erbyn a minnau i faddau iddo? A'i hyd 7 waith. Yn ôl y gyfrith Iddewig, 2 gwaith oedd yn angenrheidiol, ac ar y 4edd gwaith oedd dim rhaid maddau. Felly mae Pedr yn meddwl i fod yn eang frydig nawr, yn dwblu'r nifer ac ychwanegu un arall, ac yn dod wrth gwrs i'r
rhif perffaith, yn dwe, 7. A'i hyd 7waith. Meddai Iesu wrtho, nid hyd 7waith a ddwydaf wrthyt, ond hyd 70 7waith. Rhaid credu mai 77 yw hwnna, ond mae eraill, ac i fyna yn y garfan honno, yn credu mai 70 times 7 yw'r rhif. Nid hyd 7waith a ddwydaf wrthyt, ond hyd 70 7waith. 490 o weithiau. Ta beth yw'r rhif terfynol, 77 neu 490. Yr un yw'r neges, yn dyfer, yr un yw'r ergyd. Wyt ti fod i faddau nes bod maddeuant yn dod yn rhan o dy gyfansoddiad di, yn dod yn rhan o dy agwedd di at eraill, yn dod yn rhan o dy agwedd di at fywyd yn gyffredinol. Nid rhywbeth wyt ti'n eistedd lawr cyn cyfri, o, fi wedi gwneud unwaith, fi wedi gwneud dwywaith, a bod stop yn dod iddo. Na, mae e fod yn rhan ohono ti. Am hynny, y mae teyrnas nefoedd yn debyg i frenin, a benderfynodd adolygu cyfrifon i weision. Dechreuodd ar y gwaith, a dygwyd ato was oedd yn ei ddyled o 10,000 o godau o arian. 10,000 o godau o arian. Nawr mae'r swm na yn aruthrol o fawr. Talentau yw'r gair yn y greiddiol, ac oedd e'n cyfanswm yn ein harian ni yn rhywbeth fel 4,000,000 o bunnoedd. Oedd e'n aruthrol o fawr. Oedd dim gobeith talu nôl. Dechreuodd ar y gwaith a dygwyd ato was oedd yn ei ddyled o 10,000 o godau o arian. A channa allai dalu, gorchmynnodd i feistr iddo gael ei werthu. A ynghyd â phopeth a'i wraig a'i blant a phopeth a feddau. Dyna oedd yr arfer yn y cyfnod hwnnw o fewn yr amharodrwydd Rufeinig, mwyn talu'r ddyled. Syrthiodd y gwas ar ei luniau o flaen i feistr a dweud, bydd yna myneddgar wrthyf ac fe dalaf y cwbl i ti. Wel, hwnna'n joc. Dim posib iddo fe dalu'r cwbl i'w feistr y miliynau o bunnoedd. Ac mae'r meistr yn sylweddoli bod e mewn cyflwr hollol anobeithiol. Ac mae'n tostyrio wrtho. A thostyriodd meistr y gwas hwnnw wrtho. Gollyngodd ef yn rhydd a maddau'r ddyled iddo. Mae maddeuant a thostiri yn cydredeg a'i gilydd. Ych chi'n gweld yr angen yn y person neu'r personau ych chi'n maddau iddyn nhw, yr angen sydd arnyn nhw i gael i maddau. Maen nhw mewn cyflwr o edifeirwch ac yn dymuno i'r berthynas gael ei hadfer. Aeth y gwas hwnnw allan, a daeth o hyd un o'i gydweision, a oedd yn ei ddyled ef o 100 o ddarnau arian. Y maflodd ynddo gerfydd i wddw gan ddweud tal dy ddyled. Syrthiodd y gydwas i lawr a chrefodd arno, bydd yna myneddgar wrthyf ac fe dalaf i ti. Adlais o'r geiriau ddefnyddiodd e. Pan oedd e yn apelio am drigaredd. Ond tro hyn, oedd e ddim yn amddangos trigaredd o gwbl. Ond gwrthododd, yn hytrach fe aeth a'i fwrw i garchar hyd nes y talau'r ddyled. Pan welodd i gyd weision beth oedd wedi digwydd, fe blinwyd yn fawr iawn, ac aethant ag adrodd yr holl hanes wrth i meistr. Yna galwodd i feistr ef ato ac meddai, y gwas drwg, fe faddeuais i yr holl ddyled honno i ti, am i ti grefu arnaf. Ond i ddyled tithau fod wedi trigarhau wrth y gydwas, fel y gwneithu mi wrth i ti, ac yn ei ddicter traddododd i feistr ef i'r poenydwyr, hyd nes y talau'r ddyled yn llawn. Felly hefyd y gnaf yn had nefol i chithau, os na faddeuwch bob un i'w frawd o'i galon. Nawr, mae hyn yn pwysleisio yr hyn nad oedd wedi digwydd i'r gwas hwn oedd wedi cael ei faddau, oedd bod yr ysbryd o faddeuant ddim wedi fyddiannu fe. Oedd e ddim wedi deall
Mae agwedd at fywyd yw maddeuant, neu'r dymuniad I faddau. Agwedd sydd yn dangos trigaredd, tosturi, agwedd sydd yn dangos cariad. Cariad at eraill, pan fod rhywun yn gwneud drwg, ac mae'r person hwnnw yn cydnabod bod e wedi gwneud drwg, ac yn edifeirhau, hynny yw, yn dymuno newid I ffordd o weld pethau, a dymuno newid y sefyllfa sydd wedi codi oherwydd y drwg hwnnw. Dymuno adfer y berthynas rhwnt o fe neu hi a'r person mae wedi gwneud drwg iddo neu iddi. Yna mae'r person yn dangos agwedd arbennig at fywyd. Agwedd o deall mae trigaredd a thosturi a maddeuant yw'r ffordd ymlaen I ddwyn y berthynas yn ôl at ei gilydd. Ond amser bod hynny ddim wedi digwydd, os mae eisiau maddeuant oherwydd bod fi wedi cael y nala mas, ond bod y maddeuant hwnnw ddim yn adfer perthynas, ddim yn gwneud I fi fod yn berson gwahanol, yna nid maddeuant yw hynny, ond anghofio. Rhoi heibio. Nid dyna yw maddeuant. Mae maddeuant yn adfer perthynas y person yn yr unigol, wrth gwrs, yn yr unigolion, sydd wedi gwneud y drwg a'r person sydd wedi cael y drwg wedi wneud iddo neu iddi. Fel arall, dialedd sydd yn bodoli, ynddo fe? Os ni'n gwrthod maddau, I ni'n ddim yn dymuno gweld lles i'r llall. Os ydyn ni'n gwrthod maddau, I ni'n cydnabod bod y drwg yn mynd I barhau, y drwg deimlad yn mynd I barhau. Os ydyn ni'n gwrthod maddau, I ni ymyd y dial, I ni ymyd y creulon. A hynny sydd angen I ni ddeall. Os ydyn ni'n gwrthod edifeirhau hefyd, I ni yn yr un byd. I ni yn yr un sefyllfa. Felly mae maddeuant edifeirwch yn cydredeg a'i gilydd. Fel mae dameg Iesu yn ei bwysleisio. Oedd y gwas yma ddim wedi edifeirhau. Mi roedd yn dal yn y sefyllfa o weld y byd mewn ffordd hunanol iddo fe hunan. I ni wedi gweld gwleidyddion yn dyn ni yn ddiweddar yn cwmpo ar ei bai dim ond amser bod nhw wedi cael ei ffindo mas. Dyn nhw ddim yn gwneud hynny, ond ei bai bod yna dystiolaeth yn ei herbyn nhw a hynny wedi dod yn gyhoeddus. Maen nhw'n gwadu. Nid dyna'r agwedd at fywyd. Cydnabod bai. Ac iddyn nhw'n ôl yr hyn o'n sôn ar y dechrau, ynddo fe, gyda'r twymo byd eang yma. Mae eisiau ni gydnabod ein bai. I ni'n rhan o'r broblem yn y ffordd I ni yn byw. Ac mae eisiau I ni geisio maddeuant y creawdwr a newid ein ffordd o wneud pethau mwyn cydweithio â'r creawdwr. Ie, gofyn am faddeuant a gweithredu yn wahanol. O Dduw, helpa ni I weld ein bod ni'n rhan o'r bai a gael ni gydnabod hynny. Ac o gydnabod I weithredu mewn modd gwahanol mwyn dy deyrnas di, mwyn Iesu. Helpa ni. Amen.